Studiantenan di mbo Bonaire a realisá un bunita proyekto Adoptá un Grandi. Kaminda nan a konektá ku e generashon grandi di nos isla. Pa medio di potrètnan i un enkuentro emoshonal, e hóben a mustra nan gratitut i amor pa nos hendenan grandi, kreando asina un brùg transparente entre pasado i futuro di Boneiru. Gezaghebber John Soliano tabata t'ei presente i a kompartí lo siguiente ku nos. E manera nos himno ta bisa wori, Nos stima e isla aki ariba tur kos. Pero Boneiru no ta e baranka ke yatu ke datunan, pero Boneiru ta su hendenan. I sigur nos hende grandinan ku a traha ku tiki, semper mi ta bisa nos grandinan e Boneiru dje tempu aya ku nada ku tiki a krea lokual ku nos tin awe. Awe nos ta bendishoná ku nos tin tur e fasilidatnan ku nos tin, pero tin nan ku a bai promé ku nos ku a karga e peso ei pa nos ta para kaminda nos ta awe. I komo gezaghebber ku a lanta den e bario di Rincon, biba den tera kòrá ku konekshon ku tur e barionan na Boneiru, mi a mira esei sosodé. Ta p'esei mi ta para akinan ku simplemente hopi gratitut, i no solamente na nos grandinan, pero e konekshon magistral ku skol a logra hasi entre nos hóbennan i nos grandinan. Dikon esei ta magistral? Dikon esei ta asina importante? Pasobra e brùg ei, ora nos papia di ken ta Boneiru, kon ta Boneiru i ken ta e boneriano, ta esun ku ta karga e balornan ku nos grandinan a biba kuné. Anto e balornan ei nos haña oportunidat pa traspasá e balornan ei pa nos hóbennan ku ta den e opleiding di mbo. I e hóbennan aki mi ta tin e privilegio di konosé nan djaserka. Jufrou a invitá mi riba un djasabra pa mi por a inspirá nan i motivá nan, pero nan tambe a inspirá mi. Pasobra e hóbennan ku boso a mira aki no ta solamente hóbennan ku ke e papel, pero ta hóbennan ku tin kurason pa lokual ku nan ta hasi. I e amor ku nan ta desplegá i e amor ku nan a mustra bosan, mi mes a sintié tambe personalmente. Mbo Bonaire a selebrá e bunita proyekto Adoptá un Grandi. Lisette de Salis, koordinadó di e proyekto, a splika kon e studiantenan a duna rekonosementu na nos grandinan den un bishita kargá ku emoshon, tresiendo sonrisa riba kada un di nan. Un bunita ehèmpel di amor i dedikashon pa nos komunidat. Nos ta selebrá e final di nos proyekto Adoptie-ouders di e aña eskolar aki. E aña aki nos a mira e desaroyo di nos studiantenan, kon nan a krese hopi. Nan a traha ku hopi amor i dedikashon pa nos grandinan na Boneiru i esei ta hasi mi hopi hopi orguyoso. Esaki ta mustra klaro ku mbo Bonaire ta para meskos den medio di nos komunidat huntu ku nos hendenan. Mi ta masha orguyoso di nos studiantenan, di nan desaroyo, di tur loke nan a logra i di manera ku nan a pone nan kurason den tur kos ku nan a hasi. Tambe mi ke bisa danki na tur hende ku a yuda nos studiantenan den nan desaroyo, nos gezaghebber, nos grandinan, nos sponsor Cargill, MCB, nos dosentenan, nos teamleider i spesialmente nos jufra Suzy. Masha danki pa boso sosten i amor. I awor mi ke pidi un aplauso grandi pa tur hende ku ta aki awe tardi. Hunto nos a hasi esaki posibel. Laga nos sigui. Laga nos sigui traha huntu ku mesun amor i dedikashon pa sigui hasi diferensia den bida di otro.